Бур лун, эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Алёна Терентьева. Да гӧсьт Кӧрткерӧс районысь «Зумыд» ош вермасьӧм котыртысь, тренер да шӧр судья Игорь Кирушев. Бур лун. Видза оланныд, бур сьӧлӧма ёртъяс, зэв нимкодь, мый ті татчӧ менӧ коринныд. Аттьӧ. Да, миян нимкодь, мый локтінныд. Сы вӧсна мый тайӧ зэв интереснӧй, национальнӧй ворсӧмъяс либӧ национальнӧй вермасьӧм, да, «Зумыд ош». Сы вӧсна мый оз ставӧн тӧдны та йылысь. Ну, гашкӧ, кывлісны, а мый тайӧ, кыдзи сэні вермасьӧны, мыйӧн сійӧ торъялӧ мукӧд спортивнӧй, да, вермасьӧмысь. Тайӧ лоӧ зэв интереснӧ тӧдмавны. Дзик не важӧн, буракӧ, май 28-ӧд лунӧ тіян районын, Кӧрткерӧсын вӧліны татшӧм ордйысьӧмъясыс. Да, да, да. Ордйысьӧм вӧлі. Ордйысьӧм вылас волісны куим район вӧлі, Кӧрткерӧс район вӧлі, Кулӧмдін район, сэсся Сыктывдін район, юркар воліс, и кык котыр Кӧрткерӧсысь вӧлі. Вит котыр вӧлі. Вит котыр, ага. Миян эм неыджыд ролик, тайӧ, кыдзи тіян восьтісны тайӧ гажсӧ, позьӧ видзӧдны. Тані сӧмын челядь вӧліны? Да, сӧмын челядь вӧлі. Вообще, тайӧ мероприятие вылас вӧлі 64 спортсмен. Мед ичӧтыслы вӧлі 5 арӧс, а мед ыджыдыслы 25 арӧс. А, 5 арӧс. Да, телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала, мый миян сёрниӧ позьӧ пырӧдчыны, экранъяс вылын эм WhatsApp номер, гижӧй миянлы юалӧмъяс либӧ, гашкӧ, вӧзйӧмъяс, комментарийяс, лоӧ зэв бур. Тайӧ вот «Зумыд ош», да, коми йӧзкостса вермасьӧм. Мыйсянь тайӧ заводитчис? Тайӧ жӧ дзик, позьӧ шуны, неважӧн, да, вот 10, гашкӧ, 15 сайын кутісны та йылысь сёрнитны. Таӧдз некод эз тӧд, мый комияслӧн эм аслас кутшӧмкӧ вермасьӧм. Вермасьӧм, да. Коркӧ, наверное, тайӧ вӧлі во 15, наверное. И ми чукӧртчим Кулӧмдін районын, Помӧсдін сиктын, соревнование вылын. И бӧрти мыйкӧ кутім сёрнитны и мӧвпыштім. Мыйла став йӧзыслӧн, став войтырыслӧн быттьӧкӧ эм аслас кутшӧмкӧ сикас вермасьӧм либӧ тыш, а миян быттьӧкӧ комиын абу. И кутім думайтны, мыйла, а мыйла ми ог тӧдӧй. Мыйла ми, комияс, огӧ тӧдӧй, эм миян тышыс, вермасьӧмыс, али абу. Если кӧ абу, колӧ сійӧс вӧчны. Мыйла. Вот. Ми сэсся разьӧдчим кыдзкӧ, ме локті гортӧ, куті корсьны информация, ставсӧ, и шыӧдчи Анатолий Антонович Смилингис дорӧ. Анатолий Антонович, тӧданныд, наверное, да? Да, краевед, краевед, зэв ыджыд морт, нимала. Вот, сійӧ миянӧс колис кык во нин, сійӧ абу. Вот ме сы дорӧ шыӧдчи и юалі, тӧдӧ ли, мый сійӧ вӧлі али эз сэтшӧм вермасьӧмыс. Сійӧ менӧ видзӧдіс ме вылӧ и шуис, ме пӧ тэнӧ кора, кора аддза мыйкӧ. Кора или кӧ локта тэ дорӧ. И колис, наверное, тӧлысь, тӧлысь мысти сійӧ локтіс ме дорӧ, кияс вӧлі кык небӧг. Неыджыд небӧг, вот. И сійӧ: то пӧ, ме тэныд аддзи, видзӧдлы, карандашӧн пӧ черкниті ме информациясӧ. Сэні зэв ичӧтик вӧлі информация, колӧкӧ, кык лист бок, ӧтарас, мӧдас куим. Сэні вӧлі гижӧма, мый гажъяс вылын, ярмангаяс вылын вӧлі сэтшӧм теш, да, вермасьӧм, кор кытшас пырис морт, и сы дорӧ вермис пырны ещӧ ӧти морт, и наяс вермасисны. И колӧ вӧлі ляскыны мортсӧ мыш вылас, медым выиграйтны, да, или сійӧс кыдзкӧ йӧткыштны, да, наверное, йӧткыштны. Кытш саяс. Кытш саяс, да. Вот. И коді медвынаыс лоас, сійӧ вермас ошкӧд вермасьны. Ошкыслы вӧлі кӧрталӧма вомкалисьыс, гыжсӧ нетшкӧмаӧсь. Нетшкӧмаӧсь, да. И вӧлі вермасьӧны сідзи. Артмӧ, морт, коді тайӧ ордйысьӧмас вермис, водзӧ ошкӧд? Да, сылы колі, да, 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 да. Зумыд ош. Да? Да. Сэтшӧм. Да, и вӧлі серьёзнӧй ставыс. Да. Давын вӧлі сэтшӧм морт, овыс сылӧн вӧлі Оплеснин. Вот, сійӧ вермис 10-кӧд ӧтувъя вермасьны. Ставсӧ бергӧдліс, ляскаліс. Вот, и зэв уна во сійӧ некод эз вермы венны. Вот, сідз кыдзкӧ. Сэтшӧм вӧлӧмаӧсь нӧшта наяс, да, да, геройяс, да? Да. Тайӧ вермасьӧмас. Колӧ унажык корсьны тайӧ информациясӧ. Вот, и кор аддзан, и тӧдан, мый коми йӧзыс зэв вынаӧсь. Но шуӧны тай, медым сӧвмӧдны кутшӧмкӧ туризм ли мый, колӧ, медым быть вӧлі легенда. Да. Вот ми кор кытчӧкӧ мунам, югӧ, да, любӧй места, новлӧдлӧны кутшӧмкӧ инъясӧ, и сэні неыджыд кутшӧмкӧ водопад, да, зэв ичӧтик, но сэн сэтшӧм ыджыд легенда эм. А тані талӧн ворсӧмыслӧн эм аслас легенда. Мыйла сійӧ шусьӧ Зумыд ош. Ну, тайӧ жӧ, ті, ме чайта, бурджыка тайӧ легендасӧ тӧданныд, вит воккӧд, да, йитчӧма вӧралысьяс. Да, вӧралысьяс, но сійӧ колӧ туристъяслы бурджыка. А миян лоис сідзи, мый коркӧ меным локтіс звонок, ме видзӧда, звонитӧ Глуханич Александр Андреевич. Сійӧ веськӧдліс сэки, сідзжӧ сэн самбо да спорт Помӧсдінын. Вот. Самбо, дзюдо. Сійӧ звонитӧ меным, ме босьті трубка, бур лун, бур лун. Игорь Евгеньевич, локтан ме дорӧ, а ме шуа, мыйла ме тэ дорӧ локта. Ну, вермасям, ме шуа, вермасям мыйӧн. Самбо либӧ дзюдоӧн. Зумыд ош. Ме, кутшӧм зумыд ош. Мый тайӧ? Ну, дерт, локта, мен зэв нимкодь, мый менӧ и менсьым котырсӧ корисны. А ми локтім сэтчӧ. Локтім, и сэні лыва вылас вӧлі чертитӧма пильнӧй пызьӧн кытш. И ме гӧгӧрвоа, мый тайӧ эм зумыд ошыс. Тайӧ эм сэтшӧм интереснӧй. И сэсся кутім вермасьны. Сійӧ первойысь вӧчис тайӧ зумыд ошсӧ Кулӧмдін районын. Вот кыдзкӧ сідзи, сійӧ висьталіс, кыдзи колӧ вермасьны. Но сідзи эм, кыдзи ме и шулі, небӧгас кыдзи вӧлі гижӧма, сы вына и эм. Артмӧ, тайӧ вермасьӧмсӧ котыртӧдз вӧлі вӧчӧма зэв ыджыд удж, исследовательскӧй, да, историческӧй, кор корсисны материалсӧ, корсисны. Да, уна йӧз сулалӧны зумыд ош сайас. Уна ыджыд сьӧлӧма йӧз. Коді вӧчӧны, кодлы абу кыдзкӧ веськодь. Веськодь, да. Сы вӧсна мый, ну, сёрнитны кӧ вермасьӧм йылысь, кыдз спорт, да, сэні жӧ эм, да, но тайӧ, сійӧ жӧ самбо, наверное, дзюдо, нӧшта мый. Абу спорт, тайӧ ставыс. Ӧтув, тайӧ и культура, тайӧ и патриотизм, тайӧ и спорт, тайӧ и дзоньвидзалун. Ставыс тайӧ. Миян эм ролик, да, но таӧдз ме эськӧ кӧсйи висьтавны тайӧ легенда йывсьыс, коді йылысь заводитім сёрнисӧ, мыйла татшӧм правилӧясыс, мыйла тайӧ кытшыс, тайӧ жӧ эм легенда торъя, да, вӧралысьяс йылысь, кор сэні кык вокыс, кык вӧралысьыс эз вермыны да, бӧрйыны, кутшӧм воклы сюрас кутшӧмкӧ му, и сэні батьыс налы тшӧктӧ вермасьны, и кыкнанныс ӧткодь вынаӧсь вӧліны, некод эз вермы, некод эз вермыны, и сэки батьыс серпасаліс тайӧ кытшсӧ, да, да, и шуис, коді вермас, код эз йӧткыштны кытшсаяс, коді вермас, сійӧ и босьтас тайӧ мусӧ. И найӧ эз вермыны весиг сэні, и ӧтик батьыс, ӧтик вокыс шуис, мый сетас тайӧ мусӧ мӧд вокыслы. И батьыс налы висьталас, мый тэ ӧні лоин мудрӧй, кыдзи ош. Да, да. Да. Та вӧсна кытш, та вӧсна ош. Эм миян юалӧм. Но таӧдз, гашкӧ, видзӧдам роликсӧ, сы вӧсна мый телевизор видзӧдысьяс, гашкӧ, эз ставыс аддзывны тайӧ ворсӧмсӧ, и медым налӧн вӧлі кутшӧмкӧ... Вермасьӧмсӧ. Да, да, вермасьӧм, абу ворсӧм. Видзӧдыштам тайӧ роликсӧ. По правилам, вытолкнуться первым. Обоюдно. Стоп, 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 стоп. Обоюдно. Выход у одного, второго бросочек. Обоюдно. Слышь, даём возможность побороться. Весовая категория до 70 килограммов. Мишенин Николай одержал две победы. Напоминаем, по правилам, бросочек должен быть на спину. Не делаем технических действий, определяем победителя по перетягиванию на пальцах, кто сильнее. Осталось 30 секунд. Стоп. Время. Та ме сідзи гӧгӧрвои, 13-ӧд во? Да. ВДВ лун. Да, да, да. Кӧрткерӧсын. Да, Кӧрткерӧсын, да. Ми нуӧдам быд во тайӧ вермасьӧмсӧ Зумыдош, и сэні и том морт, и пӧрысь вермӧ аслас вынсӧ видзӧдлыны, кыдзи сійӧ. И весиг ичӧт йӧз, да, кагаяс вермӧны вермасьны тайӧ вермасьӧмас. Вот. Пырӧдчыны. Да, пырӧдчыны сэтчӧ. Да, сы вӧсна мый сэні йӧзыс видзӧдӧны, да, гӧгӧрыс сулалӧны, да, и сэні тренеръяс либӧ коді котыртысьяс шуӧны: вот тайӧ нӧ мортыс вермис, коді кӧсйӧ видлыны ассьыс вынсӧ, да, и сыкӧд вермасьны. Да. И любӧй морт, коді сэні сулалӧ, видзӧдӧ, вермӧ пасьтавны ас вылас тайӧ ластсӧ и тышкасьны. Да, да. И тайӧ лас, да, интереснӧй, да, сійӧ жӧ охотникъяслӧн вӧлі лузан, сійӧ жилетка сяма. Вот. И ми вӧчим сідзжӧ сэтшӧм форма, паськӧм. А мыйла тайӧ колӧ лазыс, мыйла оз позь пасьтавны сэні сэтшӧм жӧ паськӧм, кыдзи, шуам, дзюдоистъяс ли мый? Тайӧ жӧ коми культура. Кыдзи. Колӧ, медым йӧзыс аддзисны. Ми кутшӧмкӧ вӧлі аслас видзӧдлас миян вӧлі. Вот сійӧ лазыс, лазсӧ наяс пасьталӧны, кутшӧм гач ещӧ эм, и пояс. Кӧрталӧны, ӧтикыслы гӧрд пояс, мӧдыслы еджыд. Та медым торйӧдны, да? Да, медым тӧдны, коді усис, коді эз. А сэн абу, кыдзи, шуам, дзюдоистъяслӧн, да, ӧти рӧма пояс, сэсся мӧд рӧма пояс, медым кыдзкӧ тшупӧдыс быдмӧ ли мый, тані абу сэтшӧмыс? Кольны должен лоны ӧтик зумыдош. А пока тайӧс ми эг на нинӧм восьтӧй ни, аддзӧй ни. Ог на тӧдӧй, кыдзи. Но а тайӧ лазыс кыдзкӧ отсалӧ вермасигмозыс? Нет, сійӧ чабыртны позьӧ. Чищыны сы вылӧ. Пӧрччыны сійӧс оз ков. Оз ков. А сійӧ он вермы, сы вӧсна мый татӧні сійӧ крепитчӧ. Сэні розьяс эм, кыдзи сэтчӧ сюсьӧ поясыс. Ага. То есть артмӧ, кор вермасьӧны, соперникыс, да, вермӧ босьтны сійӧ мортсӧ, пасьтіыс, да, ластіыс. Да, да. Босьтны и ляскыны, кыдзи кӧсйӧ. Ага. Или йӧткыштны. Ага. Сы понда кытшис. Эм Сэні правилаяс, да, кыдзи позьӧ вермасьнысӧ, та йылысь сёрӧнджык сёрнитам, медводз кӧсйи шуны, мый оз позь, да, чужъявны ӧта-мӧдӧс оз позь. Оз позь, да. Кокъясӧн оз позь некыдз. Оз позь. Кучкасьны киясӧн. Оз позь. Тайӧ абу бокс. Абу, дерт. Тайӧ вермасьӧм, абу тыш. А, оз позь джагӧдны. Да, да, да. Нетшкыны юрсиӧд. Да, чабравны чуньяс. Да. Ну, тайӧ сэтшӧм артмӧ зэв сэтшӧм мирнӧй тышкасьӧм ли мый. Кӧть тайӧ ӧд и тыш. Да. Коми войтырыс ведь век вӧлі абу зэв ёна, кыдзи шусьӧ, эз некод вӧлі нападайт, да? И тайӧ зумыдошыс лӧсялӧ кыдзи и томъяслы, сідзи и пӧрысь йӧзлы, и челядьлы. И правилӧыс зэв лӧсьыд. Но тайӧ артмӧ, водзсӧ вӧлі ёнджыка кыдз, кыдзи шуны, забава ли мый, да, да, кор, да, кутшӧмкӧ гажъяс дырйи, чукӧртчӧмъяс дырйи том йӧз, да, тышкасисны сы вӧсна, мый, да, сэн шуасны, тестостерон, да, колӧ кытчӧкӧ тайӧс вӧчны. Да. Вынъяссӧ. Эм миян юалӧм. Кутшӧм характеръяс налӧн, кодъяс босьтісны медводдза местаяс, эм-ӧ налӧн кутшӧмкӧ ӧткодьторъяс? Но, наверное, ме чайта, мый характерыс должен лоны чорыд найӧслӧн. Всё равно, но кӧть и сійӧ, наверное, бурджыка тӧдӧны местасӧ, кӧні олӧны, да? Видзӧдӧны водзӧ, ёнджыка, тӧдӧны, кытчӧ мунӧны, мый найӧслы колӧ. Но и бура тӧдӧны соперникнысӧ. Да, да. И колӧ бура тӧдны соперникъяссӧ. Ага. Охотник. Охотник. Вӧралысь. Вӧралысь, наверное. Должен лоны. Вирас, вирас. Да, охотник, мӧд, талӧн вермасьӧмыслӧн кутшӧмкӧ мӧд юкӧнъяс йылысь сёрнитам чуть бӧрынджык, миян ӧні лоӧ реклама, зэв дженьыд, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтыштам, «Ми тані олам» уджтас, и сёрнита Кӧрткерӧс районысь «Зумыдош» вермасьӧм котыртысь тренер да шӧр судья Игорь Кирушевкӧд. Сёрнитім сы йылысь, да, мый тайӧ сэтшӧм уна сикаса вермасьӧм, кӧні оз сӧмын вынсӧ видлыны спортсменъясыс, но и унатор, сы вӧсна мый тайӧ вермасьӧмыс воис миӧдз нумлы, да, охотникъяссянь, вӧралысьяссянь. И тайӧ вермасьӧмыслӧн збыль вылас зэв уна сикас, ог тӧд, кыдз сійӧ шуны, юкӧнъяс ли мый, тайӧ артмӧ, тайӧ быдса шоу. Да, да, да. Да, сы вӧсна мый оз ӧд сӧмын кытшын тышкасьны, но и сэні эм кутшӧмкӧ уна элемент. Да, ещӧ миян эм вермасьӧм, сійӧ многоборье шусьӧ, да, сэні мый вӧчӧны. Сэні эм сэтшӧм, кыдзи сійӧ шусьӧ, чунь круг, кык морт сувтӧны и кутӧны асьнысӧ чуньяс. Чуньясӧн. И колӧ кыскыны. Коді кыскас, сійӧ и вермӧ. Ага. Ещӧ эм ёнкок, сідзжӧ водӧны кык морт, сэсся лэптӧны аслас кокъяссӧ, сэсся кок бӧрлянас кутчысьӧны и колӧ сідзжӧ мортсӧ туплӧдны, да, йӧткыштны. Вот, сэсся сэні эм ещӧ мыр перйӧм. Мыр перйӧм сійӧ палка босьтчӧ, кыкнанныс босьтчӧны беддяс и кыскӧны. Коді кыскас, сійӧ ёнджык лоас. Ну, да, артмӧ, сійӧ, ме эськӧ шуи, тані эм кутшӧмкӧ и йогалӧн кутшӧмкӧ элементъяс ли мый, да, сэні коксӧ лэптӧмӧн колӧ мыйкӧ вӧчны, чуньяссӧ, мортыслӧн телӧысь став юкӧныслысь видлӧны вынсӧ. Да, да, охотникыс, ну, вӧралысьлӧн, наверное, став, кыдзи став должен лоны, вына ставыс. Вына, да. Ставыс зэв ён, сійӧ ведь уна ветлӧдліс охотник, вӧралысьыс. Ветлӧдліс, кыскаліс ставсӧ, вермис чеччавны, сідзжӧ лямпа вылын котӧртны вермӧ. Зэв ӧдйӧ, зэв вылӧ. Ага. Миян эм неыджыд ролик, кӧні петкӧдлӧны буретш, кыдзи чуньяс выланыс вермасьӧны, позьӧ видзӧдны. Стали правым боком друг к другу. Один так, другой так. Значит, правила напоминаем. Палец не должны распрямить. Кто распрямит палец или кого перетянут, тот проиграл. Зажимай, зажимай. Пальцы не крутим. Плотно взяли, не выкручивай. Главное, не выкручивай. Понятно, просто тянем. Всё, взяли. Нет, ну-ка, выставили. Перетянуть соперника или заставить его отпустить палец. По команде «тыш» ногами. Ногу поставь. Упрись, упёрся. Готов. Тыш! Ай, перетянул. Ён. Перетянул, да. Мен кажется, тадз позьӧ чуньтӧ чегны. Ну, если... Колӧ дасьӧн лоны. Да, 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 да. Колӧ готовитчыны. Эмӧсь миян юалӧмъяс. Кодыр ещӧ лоас татшӧм фестиваль? Кодыр, но миян Кӧрткерӧсын лоӧ сійӧ мӧд во, сідзжӧ. Вонас ӧтчыдысь артмӧ? Да. Колӧкӧ, но ог тӧд на. Колӧкӧ, и тӧвнас. Ог тӧд, но ме мый кӧсъя шуны, мый мӧд во лоас сійӧ Кӧрткерӧсын именно майын. Сійӧ збыльысь и кык лун, наверное, ми кутам вӧчны тайӧ фестивальсӧ. Ыджыдджык лоас сійӧ. Но тані юалӧмыс, да, фестиваль. Вӧлі эськӧ, наверное, зэв интереснӧ, миян жӧ эм сідз шусяна национальнӧй, да, спорт сикасъясыс. Войвылын сійӧ жӧ чеччалӧны нарты пыр, сэні аркан, да, шыблалӧны чер. Тані тіян татшӧм вермасьӧм, сійӧ кӧ ставсӧ ӧтувтны и вӧчны збыль сэтшӧм ыджыд фестиваль. Тайӧ зэв интереснӧ лоӧ, да, йӧзыслы. Зэв бур, да. А коді спонсируйтіс тайӧ мероприятиесӧ? Тайӧ мероприятиесӧ спонсируйтіс Коми войтыр. Коми войтырсянь ми и зэв ыджыд аттьӧ кӧсъя шуны Габов Алексейлы, вот, коді веськӧдлӧ Коми войтырнас. Сійӧ зэв, сійӧ воліс сідзжӧ, сэні шуис некымын кыв, да, челядьлы. Вот, и зэв ыджыд аттьӧ сылы, Габов Алексей Ивановичлы. Коми войтыр, да, отсалӧ медым тайӧ сӧвмис. Экран вылын ми петкӧдлам буретш, кыдзи челядь. Да, тайӧ Кӧрткерӧсын, Кӧрткерӧс шӧр школаын. Тайӧ тавосяыс. Тайӧ абу, тайӧ абу. Абу тавосяыс. Тайӧ водзджык вося буракӧ. Да, 13-ӧд во. А, тайӧ 13-ӧд во. Да, водзӧ видео миян. Тайӧ Кӧрткерӧс шӧр школа. Ага. Но челядь, ичӧт челядь локтӧны, налы интереснӧ артмӧ. Да, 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 найӧ зэв збойӧсь. И тайӧ зэв лӧсьыд, мый тайӧ абу уна колӧ тӧдны, колӧ йӧткыштны, шыбитны и всё. Этша правило. Этша, да. Сійӧн и бур. Челядьыслы кокни. Кокни, да. Кокниджык, да. Ага. Но этша правилоыс, но уна, шуам, сійӧ, мый оз позь вӧчнысӧ. Да. Да. Но а эм со татшӧм юалӧм, мыйла ачыс Игорь заводитіс тренируйтчыны? Кор. Ті юасьӧны, буракӧ, зумыд ош йылысь. А, зумыд ош йылысь. Но ті асьныд вӧлінныд, уджалінныд тренерӧн, да, ті асьныд спортсмен. Да, ме ачым вермаси 10 арӧссянь, 10 арӧссянь ме дзюдо вермаси и самбоӧн. Кандидат мастера спорта ме. Вот, но мыйла локтӧны, медым вынаджык лоны, наверное. Медым, наверное, корсьны кутшӧмкӧ туй. Тайӧ ведь туй. Вот, тайӧ спортыс тайӧ кутшӧмкӧ туй. И тэ кӧ мунан тайӧ туй вылӧ сувтін, тэ сідзи и мунан. А туйыс овлӧ быд сикаса, да? Кӧнкӧ небыд, кӧнкӧ жугыль, ещӧ мый. И тэ корсян аслад туйтӧ. И туй вылад тэ кӧ сувтін и мунан збойӧ, то тэ локтан, кытчӧ тэныд колӧ, наверно. Ну вот челядьыс, кодъяс локтӧны тіян, сійӧ, наверно, тіян кыдз кружок мунӧ, да? Да, да. Вот найӧ локтӧны сӧмын зумыд ош вылӧ, либӧ найӧ кыдзкӧ параллельнӧя, гашкӧ, самбо, дзюдо ли? Ми и самбо, и дзюдо велӧдам, да, ставсӧ видлалам, и зумыд ош тышкасям сідзжӧ. Кор миян соревнования дзюдо, ми унджыка тренируйтчам дзюдо вылӧ. Если кӧ самбо, самбо вылӧ. Зумыд ош, зумыд ош вылӧ. Вот. А челядьыс локтӧны, там, миян ичӧтик зал. Вот ме велӧда наясӧс вермасьны, а залыс ичӧтик. Оз тырмы миянлы. Сэні, ну, зэв ичӧтик. И йӧзыс оз пыр уна сэтчӧ. Вот, и ог вермы сы вында и босьтны унаджык. Ичӧтикӧсь артмӧ группаяс. Да, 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 менам ӧтарас 14 морт, мӧдарас 10. Но ичӧт группаыскӧд, гашкӧ, кокньыдджык уджавнысӧ. Ну, если кӧ локтӧны, если челядь кӧсйӧны, унджык, да, кӧсйысьыс унджык. Да, да, да. Зэв уна кӧсйӧны, но ме шуа, мый ме ог вермы сы мындасӧ босьтны. А эм со татшӧм юалӧм, мый нуӧдчӧ нывъяслы? Мый нывъяслы? Но ме нывъяскӧд ог уджав. Ог тӧд, гашкӧ, кыдзи. Но татчӧ зумыд ошас нывъясыс локтӧны? Позьӧ, да, миян сідзжӧ вермасьӧны, то тайӧ жӧ фестиваль вылас вӧлі некымын ныв, сійӧ сідзжӧ, найӧ сідзжӧ тышкасисны да вермасисны. Зэв збойӧ. Нинӧм сы абу паныд вӧлі. Передачаыс кор заводитчис, ті шуинныд, мый вот тайӧ соревнованиеяс вылас ӧні май помас, сы дырйи волісны и карысь, юркарысь, и Луздор районысь. Ме тӧда, мый юркарас, да, ми та йылысь сёрнитім, эм Марков улича вылын, буракӧ, сэні спортивнӧй школа, и сэні ош сулалӧ, сэні, да, зумыд ош, буракӧ, тренируйтчӧны тайӧ. Да, тайӧ школаыс, Холопов, гашкӧ, тӧданныд, наверное, да, Алексей Холопов, сійӧ сідзжӧ воліс, вайис аслас котырсӧ, Кӧрткерӧсӧ, сійӧ сідзжӧ татӧні Сыктывкарын, сійӧ веськӧдлӧ тайӧ вермасьӧмсӧ. Карсаяс кӧ видзӧдӧны, кодкӧлӧн эм кӧсйӧм пырӧдчыны. Да, позьӧ аддзыны карын. Позьӧ, дерт. Алексей Холопов школа эм татӧні. Марков улича, 14. Адрессӧ ог тӧд. Но позьӧ ӧтуввезйысь, коді кӧсйӧ, аддзыны. Да, да. Но медъёна артмӧ Кӧрткерӧс да Кулӧмдін районъяс. Ну, Кулӧмдін районын сійӧ чужис. Да, сійӧ чужис, и сы вӧсна сэні и уна вермасьысьясыс. Вот. А Кӧрткерӧсын кык вӧлі, кык котыр, ӧтикыс котыр Центр культуры и досуга, мӧдыс доп. Образование вӧлі. Сідзжӧ сэні эм тренер, Кирушев Константин Маркович. Он сійӧ сідзжӧ велӧдӧ. Но сійӧ абу ёнаджык, сійӧ рукопашный бой велӧдӧ. Но вермӧ и зумыд ошӧн. Но миян кадыс помасис. Помасис? Да. Зэв жаль, сы вӧсна мый позис на сёрнитны. Тіянлы то вай сэтшӧм козин, тайӧ футболка. Миян пасӧн, татӧні гижӧны Кӧрткерӧс сикт, зумыд ош, ме тіянлы кӧсъя тайӧ козинавны. Аттьӧ. И медаль сійӧ сэтшӧм. О, медводдза места ме босьті, да? Да, да. Позьӧ ӧшӧдны. Да, аттьӧ зэв ыджыд, Игорь, мый волінныд Кӧрткерӧссянь дыранӧ. Ме чайта, мӧд во тіян ордйысьӧмъяс вылын лоӧ унджык видзӧдысь. Ме сідз чайта. Ну и пырӧдчысьыс унджык лоӧ. Да. Но телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті веськыд эфирын Кӧрткерӧс районысь «Зумыд ош» вермасьӧм, да, котыртыськӧд, тайӧ Игорь Кирушев. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.